ulemu wonse wapamwamba tikufuna tikulandireni kulikonse kumene muli. We are 16 minutes late chifukwa cha ma connection amafoni, koma this is the inaugural edition ya msonkhano mafana kuchitika zambiri bit ya nene manena kuti so this is the inaugural edition ya program yathu ya Mulimba. We are focusing mainly on the Secretary General. Stikhati kulankhula ndi ma Secretary General zipani zosiyana-siyana. Akabwera MCP tidzayikiranso nyimbo zawo za MCP. Iyumveka pasi ya DPP abechaloya akutipatsira programu imeneyi ya Mulimba ndi Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening ndi chithandizo chochokera ku European Union ndi Embassy ya Iceland. Ndipo maganizo programuyi sikuti ni maganizo ine ayi kapena at times koma mabungwewa. So it's a sponsored program. Atipatsira ndi amenewo Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Strengthening. Ndelero tikhala tikulankhula ndi the Honorable Peter Mukhitho amene ndi Secretary General wa chipani cha Democratic Progressive. Ndeni nanena kuti osadabwa ndi nyimbozi. Lero tuyankhula nda DPP, akabwera MCP tidzayikanso nyimbo za MCP, koma lero potela DPP nyimbo iyi akuti abechaloya. Tikulandireni the Honorable Peter Mukhitho, Secretary General wa chipani cha DPP. Zikomo kwambiri Brian, tatokoza kwambiri mapinji za ulemoko. Zikomo ujeni nyimbo iyi adayimba bwino tazimayiwa. Azuloya amene otusimba bwino chabe komanso mavilili awo ousa mudio ndiki. Ayi musatero. Kwambiri. Amavina bwino azimayi amenewa? Munaonera Brian ku convention imene anachitira tonse tinakanika kugona usiku wonse. Simunagona ya Secretary General? Ayi. Akuti abechaloya ndiye kuti chani kodi kapena muna muzimvetsa? Ayi abechaloya atu amene ndi kusonyeza nyimbo zimene zinachoka ku Mukhitho. Oho. Andi kumene kwakwaka ndinakuti abechaloya ndiye kuti ayiponyera patali kwambiri. Aha. Ngani yake ikutero. Ayi chabwino. Ayi nyimbo ya mphamvu kwambiri. Mukukonzekera bwanji ulendo wa ku September 16 ngati chipani cha DPP? Ulendo umene utu ife taukonzekera ndithu. Ano ndikunena pano ma primary nkati kuyesesa kupeza atsogoleri amene azatiyang'anire kuma constituencies uku. Komanso kuma ward panopo dakali nkati amene timati ma primary. Akuyenda bwino ndithu, otalepera odandaula. Koma tikuona kuti kwabwera anthu ambiri amene aonesa chidi kuyima ngati ma councillors komanso ngati ma shadow MPs kusonyeza kuti chikoka cha chipani cha DPP anthu adakali nacho kwambiri. Ndi champhamvu bwanji lero chipani chanu cha DPP? Brian, chipani cha DPP panopo paliponse pamene mungapite nkhani imene anthu akukamba ndiyoti koma chipani cha DPP chichibabweranso. Anthu akutero chifukwa cha zimene zikuchitika mdziko muno pakali pano.
aja munthu kuti usaiwale ukachoka kubanja ukakakwatira kwina umati ukakakhala kumene kuja umati ukaonanso kuti kunonso ndinazangoziputa. Amalawi afika pamene posopano kuti bola wakalemwe uchi. Anthu ankafuna mbali kutema katatu kudya katatu kajakakanika. Okay. Mafuta malaini ndenda mina tikwaona mmiso. Ukakalangani ya forex hiyo ndiyo saklamba nditi. Ndi anthu akuti akakhala palipo ngoti ino adadi DBP ukapita mabala munkhani yake ndimene ya pecha lawyer kuti kodi kunonso zikutero ese. Ndito to Brian. I'm glad kuti mwakamba nkhani ya food security. Ndimafuna ndinene kunena kuti ndikufunseni kuti mwakonza zotani kuti anthu adzakhale ndi chakudya chokwanira kapena kuti anthu adzakhale ndi chakudya mdziko muno, because ndi nkhaniso ina imene yakhala ngati yamera mphongo pa ulendo opita ku September 16 kuti nkhani ya chakudya. Chipani chanu cha DPP chikuti bwanji pa food security? Brian, chumatu cha dziko lino la Malawi chimakhuzidwa ndi zinthu ziwiri. Choyamba kupezeka kwa chakudya, komanso china chachiwiri mitengo yabwino ya chakudyacho. Ndipo mukaonesesa ulimi ndi omwe umathandizira kuti anthu a mdziko muno akhale pa ufulu wa umphawi. Chifukwa cha kudzera mu zokolola zawo. Kwa zaka 10 zapitazi chuma cha dziko lino 30% yakhale kuchokera ku ulimi. Andi kukwera kwa katundu mdziko muno kwaonesa kuti 54% ya kukwera kwa zinthu imachokera pa kusowekera kwa zakudya. Ndipo muchakudya chimenechi chikuchita contribute 62%. Kusanyiza kuti kwatu kuno ku Malawi tikanena kuti chakudya kadi yake ndi ya chimangayi. Yeah. Chimanga ndi chimene tonse timaonesesa kuti ichi nditu wina aliyense Malawi akhale nacho. Andino mukumbukira Brian mukaonesesa pa makakatu emblem ya chipani cha DPP mukapeza kuti pepa tinachita kuigira chimanga 4. Ndipo chimanga 4 chimene chidatu chimene chinachigawa kutengeranso ndi region political district amene tili nawo. Kumpoto, pakati, unokumwera, komanso kunzatu ku Eastern region. Kusonyeza kuti ndi kumbo lathu la chipani cha DPP kuti tiyesese kuti Malawi muno pakomo pena pali ponse titukule kuti aliyense akhale ndi chimanga komanso chimene kuti chakudya chokwanira kwa wina aliyense. Ngati mwango, yes, please proceed. Pazifukwa zimenezi ndi chifukwa chake ifeyo achipani cha DPP pakali pano tikukonzekera kuti pano mukayang'anitsitsa Malawi mwathumu zinthu zativuta. Akudandaula kuti I know koma mwina make kwina kuzativuta takumana ndi zovuta zambiri. Komabe pena tikuona kuti pakuperewera kuti mwina fundo zimene tabwera nazo kuti mdziko muno mukhale zakudya zokwanira ndi zimene zakhanga tizatiperewera. Ifeyo kubwera kumene tikubwera pa 16 September pano takonza kuzachita zinthu zimene ndiyo kusole pakali pano. Ndikuona ngati kuti maulimiwa tiwagawe bwinobwino kuti madera osiyana-siyana akhale ndi mbewu zake zoti kodi mbewuzo azizala ziti. Yeah. Kuli ngati chigawo ngati cha anzathu ku mtsinje wa Shire uku kukwawa ndi Sanje. Ndipo ife tawakonzera kuti mbewu ya mchewere mapira zimene zitiyese kwayesera kwapasira kuti kumeneku ndiye zimene angathe kulima kwambiri. Chifukwa chonena kuti kubera kumeneyo kumakhala kuti nkovuta kwambiri nkhani ya madzi. So kwalimbikitsa anthu amene wakumapasa kuti limani chimanga tikuona ngati sizithandiza. Koma tichite promote zinthu ngati kapena mbatata alime ndithu zokwanira chifukwa zonsezi ndithu ndi zakudya. Komanso tikunena kuti madera amphepete mwa nyanja yathu ya Malawi akati ndi kuntunda kwa mtsinje wa Shire alimi amadera amenewa adzathandizidwe kuti mbewu yopasa thanzi ya chimanga yomwenso njopirira kuchilala mpunga wa makono mbatata ya makono ya folowa ndi mbewu zina kuphatikizapo kubyala mosakaliza chimanga ndi chinangwa.
na ndolo ndi nyemba zomwe zisinthalana ndi ulimi wa mtedza ndi khobwe na ndolo kapena thonje zimene zinthu zote kuganiza kuti tidzalipikitse kwambiri. Muganiza kuti ukadaulo wa agriculture tiwathandizire kuti ukadaulo upite kutsogolo, koma tidzachita zimenezi poonetsetsa kuti ndi ma extension workers amene azawathandizira alimi amenewa kuti zolima zawozo zikhale kuti zikusatira ulimi wa makono. Muganiza kuti Amalawi 2020 adanena kuti DPP sitikuifuna. What has changed now kuti mukhozokhala ndi confidence imeneyo yonena kuti tikubwereranso pa 16 September? Mugazo lichasintha ndi chani? Nitu chitendere nthawi zina siwabwino. Ukakhala nthawi zina munthu kumadya kumakhuta umaona ngatinso kuti mwina mwake zinthu sizikuyenda bwino. Mukaonetsetsa kwambiri mu chaka cha 2020 unali akatchali anyamata oziwa kuyankhula amene ankati akayima iwenso kumanena kuti koma Malawi azafika ndipoteropo. Anthu analonjezedwa zinthu zimene chinakopa anthu ndi zinthu zimene ankaziona pa nthawi imeneyo ndi malonjezo amene ankapasidwa pa nthawi imeneyo. Ankakhulupirira kuti anthu amene ankalonjeza aja akawayika mboma zinthu zizasintha, andi kusintha kwake mwinanso zoti sizinaonekepo. Tilonjezedwa zinthu brand mukukumbukira talonjezedwa zinthu muziko muno. Now anthu acha ndi aona tsopano zija ndili mkakamba poyamba zija zonkazi oyamba kuti pa zaka 5 zija zatha kodi tapita patsogolo kapena tabwerera mbuyo. Ndipo Amalawi ambiri wina aliyense mwa chilungamo akumatsimikizira kuti ali tabwerera mbuyo Amalawi. Ndipo zaka izi the 5 wasted years zoti sizinachitikepo ulamuliro ngati Malawi muno tunabwerepo Brian. So muganiza kuti Amalawi adasintha maganizo za mmene amayionera DPP? Tachita research and inunso mwaonapo kuti anzathu Afrobarometer komanso ena achita conduct ma research awafunsa Malawi. Sizinthuso zoti mwina wake tingokamba pano chifukwa chonena kuti ine ndine mlembi wa chipani ayi, koma izi zoti anthu ena apadera amene anayesesa kuti titafufuza kodi Malawi tili pasi, kodi tikutukuka kapena tikubwerera mbuyo. Ndipo anakupasani mafigures zinoka kuti anthu chiyembekezero chawo panopo chimene akuchiganizira kwambiri ndi chipani cha Democratic Progressive Party ndi mtsogoleri wake Professor Arthur Peter Mutharika. Chabwino, ngati mwango tipeza kumene mukumverayi ndi programu yoyamba tikuitcha kuti Mulimba imene tikuyankhula ndi key players in the elections. Ndipo madzulo ano ndili ndi the Honorable Peter Mukhitho amene ndi Secretary General wa chipani cha Democratic Progressive DPP. Tikhala tikutenganso ndemanga zanu posachedwa pompano ngati muli ndi ndemanga kuti mwina mwafuna mulankhule ndi the Honorable Mukhitho tikhoza kutero. Koma tikambe nkhani ya tonse tikugwirizana kuti economy yathu is troubled and zimenezi zakhala motere chonchi kwa nthawi yayitali. Apita Mutharika akuti bwanji za economy, adzapanga bwanji za economy? Professor Arthur Peter Mutharika kuyambirira akukumbutsa Malawi zomwe anachita mchaka cha 2014 atalowa mboma. Panthawi imene 2014 DPP mabwera mboma tinapeza mavuto amene ndalama za nkhani zinayikidwa m'matumba mwa anthu mmene munjira chamkatika chikezi. Ndipo dziko lino linali masona nthawi imene ijayi atatsitsawa kuti izi sitinazione. Yeah. Koma iwo atabwera 2014 muzaka ziwiri anayesesa kubwezera chuma cha Malawi. Amene tinkafika chipati cha DPP mboma chinachosa inflation imene inali pa 27%. Ndipo pa nthawi imene timati tikuchoka mboma 2020 tinalitabira kale pa 8%. So izi sizoti tikungokamba chabe koma ndi zinthu zonena kuti Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha DPP chinachitako mbuyo omwe. Ndipo pakali pano ndikunena pano kuli timu kale yakadaulo odziwa za chuma amene panopo ndikunena ndithu ali mkati adakalikiriki kuona kuti kodi mu September muno tikazati kalowa mboma
kodi tizatani kuti amalawi umene akuona wa mavuto azachumawo kodi tipange bwanji. Ndiye mukatifunsa kuti kodi aprofesa kuti bwanji ndi chipani cha DPP ndikusimikizireni baya ndi mtundoso wa Malawi kuti ndi chipani cha DPP chili rede kuti chosapa mavuto amene tili nawo pakali pano kuti tichite patsogolo. Chabwino 099-847-5904 ndi nambala imene mukhoza kutiimbira kuti mulankhule ndi the Honorable Peter Mukhitho amene ndi ochokera ku chipani cha Democratic Progressive. Manena kuti tikhala tikulankhula ndi ma Secretary General zipani zosiyana-siyana the whole of this month every Thursday nthawi ngati imeneyi. Koma nyimbo ikumveka pansi ndi la gulu lochedwa Sendera Sisters, ndipo iwowa ndi azimayi ku chipani cha DPP. Honorable Mukhitho, President Lazarus Chakwera polankhula lero pa msonkhano otsekulira trade fair adati wawina kale masankhowa. Mwayilandira bwanji nkhaniyo? Kodi abapaka mwachimene podya zanchere. Podya zanchere? Ndakuwuzani kuti akatsali amene watu kuyambira 2019 mpaka na 2020. Aprofesa amati akachita programu iyo sali mboma iyo ali kumbali yosusa iyi chilichonse chimene amachita profesa amanena kuti palibe cha nzeru. Ndiye aprofesa nthawi imeneyi mukukumbukira nkafunsa kuti chabwino zimene ndachitazi ngati si cha nzeru tandithandizeni tandiwuzeni ndichite bwanji. Amakanika kupereka yankho. Lero Malawi tikuchitira umboni kuti kupereka yankho kuja munalibe chilichonse ndi zimene taziona lero. So ngati akupita nawo anthu Malawi kuti aponya awina kale aiti kuti ayi ndithu weni wankhani uzadziwika bwinobwino pa 17 September pano akunyamula katundu kupita kwa Malembo kulilongwe. Onyamula katundu ndani? Amene mwatchula muti achakwera dzina mata achakwera a president yathu adziko lino. A president yo ndithu ulendo ndipo ayambiretu panopo ayambiretu kusamusa ting'ono chifukwa Amalawi sangapitiriye. Andifunso limene ambiri wina anakambaponso nkhani imene akumfunsa nzake kuti kodi iwowa anzathu akumanena kuti apitirizaso mpaka na kukafika 2030. Ndiye amafunsa nzake kunena kuti mufuna muzipita nase kuti. Ndifunsenso kuti kodi iwowa ati awina kale afuna atitengere kuti. Chimene sanatichite ifa Malawi icho chowawacho chimene sitinachimvecho ndi chani? Chabwino 099-847-5904. Hello. Banda. Yes sir, dzina lanu ndi kumene muli? Nimvochedwa Chief Magbize tikulandireni kuchokera kumulanje. Pese tsokoze kwambiri kuchokera kumulanjeko kuchokera kuna echipoda imenda nkulira mukuti ndimayimirira na echipoda koma langa ndifunso. Yes. Alo. Ndokumvani. Kodi olemezeka inu ngati chipani chanu cha DPP chidapezeka kuti mwina mwatsoka konja kwanu muzavomereza polingana kunena kuti ni mpikisano. Chabwino akuyankhani. I don't know if you are able to hear our oimba athu amene akutimbira pa telephone Honorable Mukhitho. Amene ndithu ndamva funso lawo Chabwino kwambiri loti kodi tikazauza tizavomereza. Yes. Ifeyo tu achimwene ndife chisanzo cha democracy kuno ku Malawi. Andi ndikuti zimene mukundifunsazi zinachitika kale mchaka cha 2020. Anzathu atawina sitinavute tinangochoka ife ndikupita kuti tabwera nditizaonena luso lathu. Ife chipani cha DPP timakonda dziko lathu la Malawi komanso mtundu wonse wanthu amene akukhala muno mdziko lathu la Malawi timakukondani ndipo timakunyadirani. Mukatipasa chiganizo kuti lamulani ndipo timakutumikirani.
komanso mukatiuza kuti ayi tifuna tione zina sitimachita makani chifukwa mipando iyi yosankhidwa ayi sizi akukamba zathu akuti lero masana mani akuti ndawina kale awina kuti voti anthu aponya kuti mipando iyi tudziwa chimene chili mkati mwa nzako. So ifeyo tikusimikizireni mtundonso wa Malawi kuti ngati titati DPP sinachite bwino tipitirizabe ndithu moyo pozindikira kuti inuyo zimene mwasankha Malawi ndiye zoti ifeyo tizilemekeze chifukwa ndi maganizo amene mwafuna. Andi chimenecho ndi chimene ndimati ndipemphenso ndionjezerepo chifukwa pali anthu ena amene amafuna apondereze kumva zimene anthu akunena. Tikati voti ndiye kuti tikupereka mwayi kwa Malawi toyamba kusankha atsogoleri amene akuafuna kuti awatumikire. Iye akanena mukaonkhesa mavotaji akanena kuti inu mwaluza chimene chimafunika ndi kuvomera kuti zikomo kwambiri anthu sanatifune. Akakusankhani ndiye kuti anthu onse aMalawi agwirizana kuti muwatumikire. So ife tizavomera ngakhale tikudziwa kuti pa 17 tizakhala ndithu tikumimba nyimbo yathuyo apechaloya. Pa 17 mudzakhala muimba apechaloya? Abechaloya ndithu band. Zikomo kwambiri amene ndi Secretary General wa chipani cha Democratic Progressive mlendo wathu woyamba maseries amenewa ama program. This is Times Radio. Hello Banda. Tikudziweni ndi kumene muli madzulo wano. Ine ndine Wilson Phiri kuno kwa Goliath Kutyolo. Aphiri tiyankhuleni Kutyolo. Ndi mafunso angapo kwa Mukhitho. Chabwino. Malawi era ukambadi DPP ibwerere. Komano ndine mafunso nditara kudiva mafandi iwe nthawi ya DPP anthu umali wacha ubino anavutika kwambiri. Chabwino. Ndipo zatha chabwera boma limene lipoi. Iwo angasimikize bwanja zapa umali maubino kuti atawinanso a DPP kuti anthu amene wazadetezeka. Chabwino. Maboma ambiri mpaka kuno kumwera Cholo Mulanje Machinga anthu ambiri anafa, anthu ambiri anataya miyoyo yawo ndipo sizachite bwino ayi. Chabwino. Ndipo soamba ndimene kuti pachiwiri. Yes. Iwowa akulambula anasisa maphunziro kwambiri basi anachosa JC mwachitsanzo. Ndipo mbado umene ujomesoebe JC muja sinachite bwino pa equity yawo. Tibafuna tifunse kuti iwowa atazalo watu kuwina azabwezera azachosaso JC kawiri kuti swanasa malembe JC. Chabwino. Funso losiriza iwo atawina pa nkhani ya infrastructure maka misewu. Misewu yambiri imene amalima mdziko kuno sinalongosoka. Mwachitsanzo sewu waku area 23 Chipasula atangopaka musakhala bwino kuti pano udaokeka kupandama zambiri mabiliyoni a Malawi adapita. Ndifuna Mukhitho atsindikire atawina aizapanga misewu ya substandard ngati amapangira muja. Funso langa kuno kwa Goliath Kutyolo. Ndikuthokozeni kuti munatiimbira madzulo wano. Honorable Mukhitho. Zikomo kwambiri ndithu mutithokozere mafunso atatu abwino kwambiri ndikupira kuti funso loyamba linakhudzana ndikhani ndi achilabino kuti pa nthawi imene chipani cha DPP chinali mboma amalibino chitetezo chawo chimaoneka kuti chikuvutirapo kuti azapitizabe tiwasimikizira bwanji. Ndiwasimikizire komanso mwina ndiwasire ndi funso kuti kodi ndi chifukwa chani nthawi imene ja DPP ili mboma achalibino amaphedwa. Koma lero DPP ja inatuluka kupeza kuti kulizi. Funso limene limwina ndoti tithandizane kuyankha. Chifukwa mwina pamene pamene tingathe kuonesa bwinobwino kuti kodi vuto anali ndi vuto ndi ndani. Ndi amene anali mboma kapena amene anali kunja kwa boma. Koma ndiwasimikizire kuti ife ndi cholinga chathu kuti wina aliyense wa umali kapena wa fungo la chalibino komanso Malawi wina aliyense. Ndipo ine ndikukhulupirira kuti mukudziwa kuti mfundo ina imodzi ya chipani cha DPP ndiye chitetezo. So ndiwasimikizire amene atifunsa funsolo kuti ife a DPP tizapitiriza kuonetsa kuti Malawi wina aliyense ali ndi chitetezo chokwanira. Funso lachiwiri afunsa nkhani ya junior certificate. Kuti mu nthawi ya ulamuliro wa chipani cha DPP anachosa junior certificate kuti pano kuti tizachosanso. Ndimati ndingowakumbutsa kuti chipani cha DPP nthawi imene ija chitachosa kuti Malawi asiye kulemba kapena anatu asiye kulemba maiso a junior certificate anthu anadandaula
ndipo ndiwakumbusenso kuti ndi chipani cha DPP chomwecho chimene chinasintha ganizo lake. So sikuti pali wina ake amene anabwera kuzatizira chiganizocho, koma chipani cha DPP, chifukwa chipani cha DPP ndi chakumva. Tikapanga chinthu chonena kuti Amalawi mwina sangasalabala nacho, ife nthawi lomweyo timabweza, chifukwa Amalawi timawayika patsogolo nthawi zonse. Akambanso za msewu wa kuti ku area 23 kuti I think kaunali wa substandard kuti sitilapange misewu yabwino. Mwina chimene chinikunena kuti ndi udindo wa ife Malawi kuti ma project athu onse amene boma likukhazikitsa tizikhala nawo chidwi ndi kusatiranso kuti kodi zonsezi zikuchitika chifukwa chani. Chifukwa ngati msewu wamangidwa ndikupezeka kuti msewu ja 2-3 days wapezeka kuti msewu jaonongeka, ndi udindo wathu ngati ife Malawi kwayika adindo pamalo poti atilongosolere kodi chimene chachitika ndi chani. Chifukwa mwina iwo ndine tikhozomakambirana sitikudziwa kuti kodi msewu umenewu pamene ankaumanga unalowa ndalama zingati, kodi ma quality standards amene anagwirizana ndi ndalama zimene zinagwira ntchito pa nthawi imeneyo zinali zotani. So pamene pakhoza kukhalapo ndi kutirako, koma ndi khumbo la ife kuti misewu imene DPP imene anamanga mukukumbukira ni msewu wa Mangochi umene uli ngati msewu umene panopo ndi chisanzo cha misewu, komanso msewu wale msewu wa Nkhatate idakalipo mpaka pano idakaonekabe. So uwa area 23 mwina ndi afunsa amene anamanga ndikhumbira kuti anali ali Longo State Assembly kuti onda adindo a Malawi itota tiye ndikawafunse kuti msewu umene uyiniyo kuti msewu 2 days upezeke kuti waonongekanso chinachitika ndi chani. So umene ndi udindo wathu wa ife Malawi oti tikhale nawo pamene tikubwera mboma tikupasaniso udindo umenewu kuti pamene chipani cha DPP silinachite bwino muzitika ifeyo kuti tizikhala accountable kuti tizikuyankhani tizikupasani mayankho nthawi yomweyo. Pali nkhani ya Honorable Mukhitho, nkhani ya unemployment. Boma limene lili pano linalonjeza kuti adzalemba anthu 1 million. I don't know if that has been done. Koma ndimafuna ndimve inuyo mukuti bwanji za kusowa kwa ntchito. Tili ndi anyamata ambiri amene achoka ku university, ena achoka m'makolejimu. Nkhani yawo ndiyo kodi ntchito tipeza kuti. Mukuwalonjeza zotani anyamata ndi atsikana amene akufunafuna ntchito? What is your stand pa nkhani imeneyi? Brian, ndasimikizire Amalawi onse komanso achinyamata kuti chipani cha DPP nthawi zambiri sichiyang'ana pafupi, chimayang'ana patali. Ifeyo timakhulupirira kuti anyamata athu achinyamatawo atachite invest ndi ma skills osati kungolembedwa ntchito kokha ayi. Mukumbukira Brian kuti Professor Arthur Peter Mutharika anayambitsa Malawi muno ma technical colleges amene amafunzisa achinyamata athu luso losiyanasiyana. Mukayang'ana ma technical college amene aja ena anatha mpaka na pano sakugwira ntchito chifukwa choti mwina anzathuwa sakumvesesa kuti munthu nyamata kuti timuthandize chimafunika ndi chani. So ifeyo ngati achipani cha DPP tisapitirizabe panopo ma technical colleges amene tinamanga ndipo sakugwira ntchito tizayesesa kuti ma technical colleges amene aja tiwadzuse kuti achinyamata athu tiwapase luso lokwanira osati longolembedwa ntchito lokha ayi, komanso kuti iwowo atha kumalemba anzawo ntchito. China chachiwiri Brian kwa achinyamata athu tiwalonjeze pano kuti DPP pa 16 pano ikalowa mboma tikuzayambitsa thumba la Youth Enterprise Fund ndi ndalama zokwana 100 million pa constituency iliyonse. Ndalama zimenezi zili zofuna kuthandizira achinyamata athuwa kuti atha kumabwereka amene ali ma skills zosiyanasiyana kuti athe kuyamba ntchito zawo za business pawokha, komanso kuti agule katundu ogwiritsa ntchito pa business yawo osiyanasiyana ameneyo. Chabwino. Komanso tizakhazikitsa magulu achinyamata ndi malo okopa alendo madera ofuna kukopa anthu kuti adziona malo opasa chidi. Wezisa kuti achinyamatawo nawonso athe okha azitha kumazipezera ndalama zawo. And china Brian nimati ndikapepo chimodzi chonena kuti ifeyo pa nthawi imene munatifunsa nkhani ya zachuma china mwina chimene nayiwala kukamba kwambiri chonena kuti chipani cha DPP nthawi zonse chinayendetsa boma kuyambira 2014 mpaka na 2020 pa chimachoka with the lean cabinet. Commission wasimikizira ya Malawi kuti tikubwera pa 16 with another lean cabinet ndipo a professor atiudziratu
kuti ngati muziti mbwetumbwetu kumafuna maudindo ine zoti tikangochikana for the sake of tingothandizana ineyo zimenezo ayi chifukwa cha chuma chathu sichikuyenda bwino. Komanso kuchita restructure civil service panopo ndikunena Brian Maunduna alipo ochepa koma ma principal secretaries mpaka na 70 chapels kuti kodi onsewa achito ake imene akugwira ndi izi. So zimene ziti zauniki kuphatikiza aposo tine kuti kunkhani ya maseweroku tinaona kuti anzaku aku Football Association of Malawi komanso Netball Association of Malawi azakhala nawonso ndi mafunding aoka ncholinga choti tichili promote tidzayesesa m'mizimu kupereka ndalama kuma constituencies kuchita develop achinyamata kuli kumaiko anzathu muno mu Africa komanso kumaiko akunja amene akuchita export ma skills anyamata amipira ku Northern Africa konseku go to Ghana, go to Nigeria anakhazikitsa tima academy kuma rural areas cholinga choti achita identify talent. Mukapita kumaiko ngati aku Ethiopia kuthamanga ndi ma skills ena amene akupanga anthu ndalama kupanga ndalama koma kumalawi kuno tosiya tikuzilepera chifukwa chonena kuti titi ku anthu maboma amusi anthu sakubakhulupirira kunena kuti kuchita invest ma skills achinyamata nditakuwathandizira achinyamata kuti ayime pawoka. So ipachipani cha DPP tiokonzekera kwambiri kubwera zinthu zabwino zochita promote anyamata zoona ntchito zidzapezeka ndithu munjira zosiyana koma nkhani yayikulu ndiyoti achinyamatawo athe kuziyimira pawoka akhale mabwana a moyo wawo. Tichita break pang'ono timvera nyimbo koma ndimafuna kuti tikamabwerera funso limene muyankhe ndira kuti IMCP kunenani kunena kuti candidate wanu ndi wamkulu. Ndimafuna kuti nkhani imene sitingayithawe inu ndinu secretary general wa chipani cha DPP muwayankha chani imene amayibweretsa imeneyi kwambiri. Sarika ndi wachikulire ineyo ndinene kuti mwambi ujadi ujamanena kuti akuti zina ukaona akamba angamwala chifukwa sinaonepo kuti anthu mukupita kukamenyana ndiye ndikuyamba kumasankha kuti ayi amene mwanitumizira iye amene akoneka kuti ndochepa thupi ndifuna mutipeze wamkulu thupi izimene sinazionepo. Iwo ngati akuona kuti ife watu ngwachikulire ndiye abwere kuti tikapikisane. So nkhani itu ndiyopikisana kuti anthu asankhaye komanso anthu asamayiwale kuti chipani cha kuti mtengo waukulu ndi umene umasunga chani ndi umene umasunga moto. Anyamatawo ndiye tawapasa nthawi kuyambira 2020 kukafika pano achitani chimene achita palibe chimene achita. Ndipo ife ndi chifukwa chake tikunena kuti ifeyo achipani cha DPP ku convention titakhala pansi amene tinamuona kuti amalawi ngofunikira kuti atizize kuwatumikira mlenga ameneyi special Professor Peter Mutharika. So ife watu candidate watu ndamene asatipangire wawo yangobweresa koma kuti anthu okha akasankhe kuti asakhandani. Chabwino nkhani ya azimayi adzakhala otetezedwa bwanji? How secure are women in the agenda ya DPP ngati amalawi atakusankhani kuti mulowenso mboma pa 16 pano? Amayi mudzateteza bwanji the honorable Mukhitho? Azimayi onse tikusimikizireni kuti chipani cha DPP mmadziwa nthawi zonse kuti chimakukonderana azimayi kuwikani mipando kukutumani zinjito zosiyana ngakhale muchipanimu chimakukonderana azimayi. Ndipo Professor Peter Mutharika amene anakhalapo champion wa he for she akubweranso pa 16 pano. Ndipo azimayi muyembekezere kuyikidwa mipando yosiyana. Ndipo ndi khumbo la chipani cha DPP komanso motsogozedwa ndi Professor Peter Mutharika kuti nkhani ya 50-50 tisamangoyika mpaka mapoka ayi anthu ayankhula atopanayo. Ndipo Brian ndikusimikizire kwambiri kunena kuti even m'makampani mwanthu akabale ntchito chikhulupiriro chambiri masiku ano chimakhala kwambiri kwa azimayi kwayika m'mipando mochonera kuti ife azimayi azibambofe ukamberembere ukhanga tikumatichulukirako kwambiri. So ndiwasimikizire azimayi onse kuti chipani cha DPP chizapitiriza kukutetezani nthawi zonse komanso kukuyang'anirani pokutumani mu ntchito zosiyana za muchipani komanso kukusankhani maudindo osiyana kuphatikizapo ma cabinet positions. Professor Peter Mutharika amakukonda azimayi a dziko lino la Malawi
zikomo kwambiri. 099-847-5904 ngati mukufuna kuthirirapo mulomo pa nkhani imene tukamba panoyi. This is Times Radio. Hello. Alo, Brian Mafera bwa. Ndaswera ka inu. Ndaswera. Tikudziweni. Amosolini kumpala kumulaji. Ndili ndi Secretary General Mukhitho, apatseni moni. Abwana Mukhitho Mafera bwa. Ileta chimwene ndaswera bwino ka inu mwaswera bwanji? Ndaswera bwino ndithu. Ndathokoza. Zikomo kwambiri abwana. Tiyankhule na Musolini tilibe nthawi yokwanira. Chabwino inetu Mukhitho langa ndifunso. Isa kumulanje kuno timadalira ulimi wa kumunda ngati za chimanga komanso na ndolo. Mukazawi na mboma ngoti DPP kadabwera mboma chipandi kuti zabwerera sindikukayika. Simukayika Musolini? Abulayi sindikukayika. Inetu ni manena chinthu chimene chikuchitika chili pa ground. DPP bwerera mboma? DPP Abulayi DPP kubwerera. Pamene DPP ikubwerera mboma kumbali yaise alimi azazing'ono mutatiganira bwanji private madalira ngati nandolo kugulisa nandolo komanso chimanga ukapeza kena kake sindikugulisa monga ise kuno kumulanje tilibe ulimi umene umatithandiza ngati mwina azathu achigawo chapakati anzathu achigawo chapakati chamadalira fodya pamene fodya kuno sitili bwino mutatithandiza bwanji chifukwa ngakhale fertilizer amati energy amati ati ati kusa 4,900 chakuti koma zimene zalephereka komanso tizadya katatu pa siku kudya katatu kuja kwalephereka tikudya kamosi kapena sosadya komwe mutatithandiza bwanji Mukhitho bwana Mukhitho chifati kuziwa kuti inu ndili limodzi Musolini Brian inu mukhala ngati muyankhula modzithemba kuti DPP bwereranso ndipo Brian ndipo ndikunenesa pasi pa mtima kuti DPP ilamulira ndipo sindikukayika fukwa kudya katatu kuya kwalephereka ndiye Amalawi azindikira kuti chitsime chokuya chimaoneka chikaphera eti taiserapo awa anyamata wa mmene akunena Mukhitho talephera atipasa mavuto ndiye mwina tibwerere konkuja kokalamba kumanenedwa kuja ndi amene angatithandize mwina angatiphule pa mavuto apulaya. Ndikuthokozeni Musolini kuti mudapeza mpata wotimbira akuyankhana Secretary General. Ndakunyadani wabasi. Honorable Secretary General, over to you. Zikomo kwambiri ndathokoza Brian. Zonadi alimi asadandaule amene amalima mbewu zawo zosiyanasiyana kandi chimanga kandi nandolo. Ifeyo chipani cha DPP tiokonzeka kuti tikabwerera mboma adimaki ibwererenso izikagwira ntchito zomwe zimagwira kale. Chifukwa mugwirizana nane Amalawi nonse kumene muli kuti panopo adimaki ili mapepala. Pano mukumva kuti kufuna yambe izigula golide akuti izigula chani. Now Amalawi amene ankakhazikitsa adimaki cholinga chake sichinali chimenecho ayi. Cholinga chake chinali chonena kuti alimi amene akulima mbewu zosiyanasiyana madera osiyanasiyana adimaki ikasikire izikagula komweko. Ndicho cholinga choti adimaki iyo ipese ma market kunja kwa dziko. Ndicho cholinga cheni chimene anakhazikitsira adimaki. Ndipo tikusimikizireni ino Amalawi kuti adimaki chatibwezeranso kuti kudera kumamidzi kuja kumene mapezeka adimaki ikafike ikagule mbewu zonse zofunikira. Komanso iyo adimaki akhazikitse apeze misika kunja. Kuti katundu amene tikugula ingati nandolo. Pano ndikunena pano ambiri alimi amene akuchita mabusiness awo ogula ka mbewu zosiyanasiyana alandira maoda osiyanasiyana anandolo kuchoka ku Saudi Arabia. Komano chimene chikuchitika ndichonena kuti okhawo amene andi privileged information na amene akumapita kumakagula mbewu zija mochipa ndi kumagulisa modula. Amatu athu Amalawi athu sitikuwathandiza. Ndiye chipani cha DPP chizalimbikitsa maka ino anzathu kumiziko komanso kuti mukhale ndi structured kupakati ma association mabungwe tanu ting'ono kuti mbewu zimene mukulima kudera kwanuko anthu athe kumazipeza ndi kupita kumakazigulisa pa mtengo wabwino kuti nanunso mumve kukoma komanso kuti mabanja anu atukuke. Izi ni ntchito zimene tizachite ngati achipani cha DPP. Chimanga chanu adimaki gula chonse. Mukukumbukira inu kunena kuti achipani cha DPP anamanga nkhokwe za chimanga. Kuluchenza anamanga nkhokwe. Kumangochi tinamanga nkhokwe. Kuzuzu tinamanga nkhokwe. Lero nkhokwe zimene zakuti mupitemo mulibe chilichonse. Mwina mafunso angozungulira kusowa chakudya.
kukanika kuti tikanasunga chimanga chimene chija ndiyeti kuti aini wake amene amadziwa kusamala zakudya ndi achipani cha DPP ndipo pa 16 pano amene muli ndi nkhawa amene muli ndi zolima zosiyanasiyana tikunena kuti kumbukirani pa 16 ukavotera chipani cha DPP komanso a Profesa Sapita Mutharika. Nkhani ya anthu amene ali ndi maulumale Malawians with disabilities mwapatsa chiyembekezo chotani mu boma la DPP? Brian, anzathu amene ali ndi maulumali osiyanasiyana tikusimikizireni kuti zina zitikukamba chabe koma ngakhale constitution yathu ya ife achipani cha DPP zilimo kale zimene timalimbikitsa kwambiri kugwira ntchito ndi anthu aulumali ngakhale anzathu achi albino. Mukonzekere ndithu kuti pamene profesa akulowa mboma pa 16 pano mwayi uzaperekedwa kwa wina aliyense amene ali ndi zomuyenereza china chilichonse chochitika mu dziko muno. Simuzasankhidwa pa china chilichonse ndipo muzalandira ma special favors. Pamene ndikunena pano tikupanga ma primaries madera osiyanasiyana mafii athu amene tinapereka kwa wina aliyense azibambo azimayi komanso anzathu aulumali tinawayika nawonso pomverera pozindikira mavuto osiyanasiyana amene amakumana nawo. So it's achipani cha DPP ife nthawi zonse we are caring for you abale athu tizakusamalirani zakuyang'anirani zakuonerani mavuto anu osiyanasiyana kwanzathu achikungu masukulu awo osiyanasiyana tizawachita provide zinthu zofunikira zonse mabrero chilichonse chimene chofunikira cholinga choti umoyo wawo nawonso utukuke asakhale anthu oti akungovutika olira nthawi zonse. Tikutsimikizireni zimene za Malawi komanso na Banda. Chabwino tichitanso break pang'ono tikabwerera nkhani ina imene yakula kwambiri pa masankho amenewa ndi political violence kugwebana kholingo sunganditere dzikwanje mpaka mfuti akuti zambophulika mfuti muwalongosolera mwati bwa ndati zovuta kwambiri yeah, so muwauzanje otsatira achipani cha DPP ndiye nanso amene akutimvera madzulo ano kuti tipange ndale zopanda ziwawa koma Lucius Banda adayimba nyimbo akuti chosadziwa. Banda ndili ndi the Honorable Peter Mukhitho, Secretary General wa chipani cha DPP. Ndeni manena kuti osachita phuma iya osachita phuma tikulankhula ndi ma Secretary General lero ndi la DPP sabata yamawa tibweranso ndi chipani china ndi osachita phuma yayi. Program iyi it's a sponsored program akutipatsira ndi a Oxfam, Warwick komanso Center for Civil Society Sia Times here koma kumene kwatakhala anena kuti koma Banda tikonzereni chinthuchi atakhala kumene wanena kuti Banda tagwirani chinthuchi ndiye phuma iyayi phuma ayi. This is Times Radio. Hello? Bwana. Dzina lanu ndi kumene muli madzulo wanu? Ine sacheka kuno kukasinje kuno kwaganya kuchewu kuno. Ayi chabwino kuli bwanji kwaganya kunchewu? Kuno kwabwino afumu. Apatseni moni Secretary General Peter Mukhitho. Munamba mwankhula nawo Mukhitho ngati? Ayi chibadwire timango. Apatse lero tsiku lanu la mwayi. Lero tsiku lanu la mwayi apatseni mona ali pa line ipo. Muli bwanji bwana kubwa. Inetu ndi bwino ka muli bwanji kwaganya kunchewu kumeneko. Kunusuka bwino bwana. Takunyadirani. Ine tikufuna kulimbikitsana liko basi. Hello, yankulani ndithu. Ife nkhani kufuna kulimbikitsana mene tili kuno kwasinje kwathu kwaganya kunchewu kuno. Tabwino. Maso anu akhale patsogolo ndithu. Zizochitika kunena kuti lingati masera ankhonya mbali ndikamenyamela ndinambola ndakanokola amene ukupeza kuti kungolowa momu mmene mujamu leo ndi omwe munthu amene amatamenya zake amene omenyedwa chabwino ngoni ndiye sefi kumene kuti imene kwaganya uko kuchewu imene inde iti ya round 1 imene iyi imene yakwaganya uko nanga si chinama china ntankhonya
amene chene ndikangomenya naulira mpala 1 ndipo sakapanga iya ndipo kuja ndakaambulance ikakhaili padipo ikakhaili pomwepo koma ufumu sima ulondolowa ndinaulira mbaone mwe sima taniso umazepeza amene amachallenge uja amene kunokoledwa amweni mukavotera DPP chifukwa chiyani pa masankho amenewo afumu zambiri imene zipangira DPP kwambiri wakisakambira zambiri kune zambiri zimene zimathuchitika nikambe zambiri chakuja kuti chakuja chimene amagwese ndi umamwinoke Yehova ndi usizewa jawa usogolewa uja zimayindi amajani zimayindi ambalimodzi ndipo usogoleri ukamaponda kuenda kutenda ambuye sizenda bwinotu nonse usogolere mene kuja kuambira kakumene kumwambako uko kumepira kumusiku mamapanda kuyang'ana kunyiko Yehova pasogolo zambiri sizichitika bwinoyo kwamulira mulungu pasogolo zambiri somemu ngamachita kumbuyo kunoku zambiri zimachitika chani zimachitika bwino afumu. So candidate wanu mwampeza kale ndani professor uno kwa show kuti mwati atapa kitsa ndikukwawo ndikwafusa bado pakasinje pano atabera kana akhido abwereka amawa nkuja ataone abwere kuno kwa sinje kwatu aicha bwino abwere pakasinje pakoti abazeba kitseso kanu una abwere chabwino tukwape fanso tukwetu kwalire kwa basola professor umusana amba abwere kuno yayi kama ama tebetsa banje kuti kuno kachikuja tukino kaya Mukhitho yes Banda awudanda ulanthu awuta mupite nawo professor ukasinje uko amene loti tipita nawo kumeneko ndithu amene twasimikizire kuti professor kundi ali kachibale kawo ndi anthu akunchewu ndi amene tiwabweretsa kuti mwazawo aone komanso adzakuyankhuleni ndipo tidzalandira ziwamo kwambiri ayi tikuthokozeni kunkosiru tizaphera sombewa tizasimtsikulo mzeru zitizasunga mipeni ambewa abwera atizaipire chitupa zetu mipaliro yambewa mipaliro mipani yambewa mipani tiwazidapangire titi ayi chabwino tikuthokozeni kwa aganya kuti mudatimbira ndinunso amene mwatitsekera bwaloli ambuye alimegezeke ndipo twendera mbere kale kale ndimakhala ndikuimba simagwira kumalero ambuye wachikondi komanso lero ngasimuyankhula da Mukhitho lero ndipo ndadalisika bwanji zona ndikuthokozeni kwambiri. Thank you very much. Mukhitho titatokambirana zonse madzulo ano mawu anu ndi otana and I wanted you to comment on political violence. Zona Brian mtenga wanga umene ndinganene kwambiri ndonena kuti pa Malawi poyamba kuti kukotedwa sukakamiza mwina mavuto ambiri amabwera pamenepo kuti mwina timafuna kuti chipani chathu mwina aliyense azikonda chipani chathucho sizingatheke mmene anthu fe tinasiyana nkhope ndofuna zathu ndi zilakolako zathu zimakhanso zosiyana imeji ndimene ndingathe kuwauza Malawi komanso ndiwalimbikise kunena kuti titha kusiyana pa zonse koma chinthu chimodzi choti tikasindikire nchonena kuti ndifa Malawi imene chinthu tisamayiwale uli ngati mpira zimatheka kuti bambo akusapota timu ina nawonso mayi akusapota timu ina ndi mmene zimakhalira ndete tizileke zikhale mmene zingakhalire kwa anzathu achipani anzanga achipani cha DPP ndikupempheni profesa asapita mthalika ni munthu wodekha tonde tiyeni tengere chisanzo chake tikudziwa timachitidwa provoko pa zosiyanasiyana pali zambirimbiri zimene takhati kuchitiridwa kumbowe kumponera uku zimene zichata tiyeni tiwasizisiye tisakhale ndi mtima oti tibwezere zimene tikupita ku masankho tiyeni ife tipitirize nthawi zonse kuchita promote chipani chathu tikupemphani nonse achipani cha DPP kumene muli kuti tiyeni tisunge bata ndi mtendere chifukwa ife ndife achipani cha bata ndi mtendere titenge chisanzo mmene ndanena chatate wathu profesa asapita mthalika komanso tizindikire kuti pa masankho ena aliwonse pamakhala mmodzi yekha wowina tikadzawina tiyeni tizasangalale molemekeza anzathu amene alephera isi nkhondo undi mpikisano sikoma kwambiri Brian ndikufuna ndikuyamikeni kwambiri inu secretary general pokhala nafe almost an hour tsopano pa programu yathu yapadera imeneyi pamene tikuyenda ulendo wa ku September 16 mwatilemekeza kwambiri. I know you are a very busy man koma kukhala pa telefoni nthawi yonseyi and you have been very calm. Tikuthokozeni kwambiri pokhala nafe madzulo wanu.
Ndathokoza kwambiri Brian, komanso ndithokoze kwambiri ndi staff yonse ya ku Times Radio. Zikomo. Ayi, pamene ponso ndiye pamapeto a programu yathu yoyamba sabata ino. Idzibwera imeneyi lachinayi lililonse from 4 o'clock. Ndipo ndimafuna ndinene kuti programu imeneyi akutipatsira ndi Oxfam, Warwick, komanso Center for Civil Society Strengthening. Ndiye lero timapanga za DPP. Sabata amawa tibweranso ndi chipani china, ngakhalenso nyimbo zidzakhala za chipani chimenecho. Osadankhawa. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Blantyre. Tikusiyireni nyimbo ya Sendera Sisters.